Тӗрлӗ конкурс, ҫавра сӗтел, тӗлпулу. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне нумай йӗркелемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн хастарӗсем. Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитетӗнче тӑракан хастарсем хӑйӗн ӗмӗрне театрпа ҫыхӑнтарнӑ Вера Кузьмина артист тата ытти паллӑ ҫын кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ аса илӳсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех тӑван халӑхшӑн сумлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Эпир комитетпа ирттерме палӑртрӑмӑр тепӗр пӗлтерӗшлӗ мероприяти вӑл Аркадий Айдак 85 ҫул тултарнӑ май Тури Ачак ялӗнче пысӑк ҫавра сӗтел ирттерес терӗмӗр. Унта, паллах, пирӗн шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тӑрӑхри паллӑ ятлӑ сумсем, сумлӑ ҫынсем Аркадий Павловичпа пӗрле ӗҫленисем, унӑн мӑшӑрӗ те хутшӑнасса кӗтетпӗр. Малашне ҫамрӑксене республикӑри паллӑ ҫынсемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма», «Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем», «Асаннен асамлӑ юмахӗсем» тата ытти конкурс-проект ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех музейре пухӑннисемпе шӑрҫасемпе эрешсем тӑвассипе ӑсталӑх класӗ ирттерчӗҫ.